Pertama, mari sama-sama tanyoe tapujoe Allah, tameuseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat beliau sekalian. Berikutnya, takzim, takrim, kemuliaan tuan dan tanyoe bandum pada gurée-gurée para alim ulama, Raja Imum Masjid, Pak Kadi Syariat, Pak Kapolsek, seluruh Bapak Keuchik, Teungku Imum, dan seluruh nyang ka lheueh geuhormati lé pembicara sebelum jih. Istimewa sekali kepada seluruh jamaah sekalian, di mana dengan taufik dan iradah Allah serta hidayah-Nya, tanyoe bak malam nyoe meusapat di sinoe dalam rangka taperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam hal nyan, tanyoe juga bék lupa tacok keuseumpatan fahla iktikaf, niet iktikaf sambil taduek-duek, sehingga duek tanyoe nyan menjadi berfahla. Juga niat tanyoe sebagai tahadiri majlis ilmu, semoga fadilah-fadilah majlis ilmu beuneulimpahkan kepada tanyoe oleh Allah. Juga tanyoe nyoe majlis ibadah, majlis zikir nyang bak malam nyoe tameusapat di sinoe, deungon niat ikhlas karena Allah Subhanahu wa Taala. Bak malam nyoe tanyoe meusapat di sinoe dalam rangka taperingati hijrah Rasulullah, Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah satu peristiwa besar dalam sejarah Islam. Tanyoe teupeue bahwa perjuangan Rasulullah penuh tantangan. Padahal beliau seorang rasul, dikuatkan dengan mukjizat, tetapi di dalam mendakwahkan Islam hana gampang. Padahai sehebat Rasulullah, utusan Allah, turunan nyang mulia, ureuëng nyang sangat berwibawa, hana sesempurna Rasulullah, tapi di dalam geudakwah Islam penuh tantangan. Hana gampang. Pakon keu jeuet hana gampang? Yang namanya menggiring manusia untuk dekat kepada Allah, mencapai kebahagiaan dunia dan akhirat, adalah perkara yang sangat berlawanan dengan selera dan nafsu manusia. Andai Rasulullah geupeusapat hareuta, geubagi-bagi, geupakat ureuëng nyan bagaih, mandum setuju. Atau perkara-perkara yang lain yang sesuai dengan selera manusia. Tetapi yang namanya iman, namanya agama yang neupeutreun lé Allah dan Rasul, lewat Rasul, sesuatu yang bertentangan dengan selera. Untuk manusia yang menerima, itu butuh perjuangan berat. Dalam tahun-tahun perjalanan dakwah Rasulullah, di tahun yang ke-10, salah satu tahun yang terberat pada hati Rasulullah, pada jiwa Rasulullah, yang diistilahkan dengan Amul Huzni, tahun duka. Dan di tahun nyan terjadi peristiwa Isra Mi'raj. Hikmah terjadi bersamaan di tahun duka, tahun nyan terjadi Isra Mi'raj. Pakon geupeunan deungon tahun duka? Dalam perjuangan Rasulullah Berat that tantangan, resikonya kehilangan nyawa. Cukup berat tantangan. Dua tokoh besar Quraisy menjadi ureuëng nyang backup Rasulullah. Nyang ngon nyoe kheueh terbentengi Rasulullah, terselamatkan, terhalang kaum Quraisy jahiliyah untuk diserang Rasulullah. Teuh dua tokoh besar nyan yang membantu Rasulullah di awal-awal Islam. Pertama, pamannya, yaitu Abu Thalib. Abu Thalib hana geumeuiman, han nyan urusan Tuhan. Tetapi han geubiet aneuk keumeung nyan nyang geurawat, nyang geubina sajan geuhnyan, geupeuudeb sajan geuhnyan dari maya untuk korban, nyan han geubi. Karena keutokohan Abu Thalib, han meu-oh jahiliyah Quraisy untuk mengganggu atau berbuat semena-mena meukaleueng na Abu Thalib. Nyang keudua, Khadijah. Nyoe pendukung utama perjuangan Rasulullah dan yang pertama. Pakon Khadijah sebagai tokoh besar? Pertama, geuhnyan keturunan ureuëng mulia. Yang kedua, harta bagi ureuëng-ureuëng Quraisy. Na ureuëng hana modal, uroe nyoe ka kaya raya, modal geumodali lé Khadijah. Karena usaha ureuëng Arab, kebiasaan ureuëng Arab bak mita rezeki dua peue. Pertama, memburu, yang kedua, mengembara, berdagang. Untuk berdagang, mengembara u nanggroe laén, nyan butuh modal. Modal jih nyang bi. Dudoe Khadijah nyoe menjadi istri Rasulullah. Karena salah satu sumber sukses seorang suami sangat tergantung bak istri. Peurumoh nyoe menentukan sukses suami. Meunyoe hana bereh peurumoh, nyan hék suami nyoe menjadi orang sukses. Ha. Jadi, payah tapeuriksa. Na ureuëng hai tem bereh-bereh. Apui bubuet hana bereh, karier han bereh, usaha han bereh. Kadang-kadang meunyoe tapeuriksa meureumpok, salah satu sabab utama peurumoh. Sabab ureuëng nyang masalah i rumoh, nyan saban lagée ureuëng ue ngon ié. Meunyoe ue ngon boh iték jeuet tatulak ngon ié, meunyoe ue ngon ié hana ngon tulak. Maka na lam hadis Rasulullah, selain daripada geupeugah fadilah-fadilah tazawuj, kelebihan-kelebihan jadi seorang suami punya pasangan, tapi na hadis nyang laén nyang geupeugah, "Man tazawwaja faqad rakina ila dunya." Ha. Siapa yang kawin, maka dia lebih cenderung kepada dunia, membelakangi akhirat. Pakon geujeuet meunan? Karena meunyoe jai that tuntutan i rumoh, gagal akhirat teuh. 24 jeuem pikeran payah mita rezeki saja-saja. apabila keluarga tidak kuat orientasi akhirat. Allah geupeugah lam Al-Quran, "Jahidu bi amwalikum wa anfusikum." Berjuanglah kamu dengan hartamu dan nyawamu. Jan teungku tateumé berjuang ngon harta tatamong syeuruga, beu le tameuseudeukah, beu le tabantu agama. Gorden gohlom tuha ka aweuek model payah tagatoe. Pajan tateumé meuseudeukah. Bajée harôh bermerek. Rab tiep uroe, uroe raya. Igob sithon sigoe, sithon dua goe uroe raya. Ikanya rab tiep uroe, uroe raya. Nyan lakoe insya Allah bagah meuninggai. Dan meuseudeukah. Peugah teuh hana lheueh seumeujid. Hana soe bantu agama kon teungku. Harta menjadi mubazir tanpa dimanfaatkan untuk kepentingan investasi akhirat. Jahidu bi amwalikum han teulaksana. Khadijah pertama, harta geukorban. Nyang keudua, teumpat curhat. Watée Nabi that brat tantangan i luwa, pikeran susah that, gundah geulisah, watée geuwoe u rumoh puléh geuh. Keudeh meungadu. Meulheueh pih watée phon geuteurimong wahyu, teukeujot Rasulullah hantom biasa. Langsong geuplueng u rumoh, hana geuho laén. Terasa sangat nyaman di rumah, sangat aman di rumah. Meunyoe na masalah, gak peulupie droe u rumoh. Trok keudeh, "Zammiluni," ka peulimot lôn, ka peulimot lôn. Na soe peulimot? Meunyoe hana paih rot i rumoh, bak soe tayue peulimot rot? Neulimot keudroe laju inan. Meunyan pih gabuk gok-gok bina. Rot teukeujot Rasulullah teumakot, teunang, geupeuteunang lé Khadijah, hana peue-peue, droeneuh rasul, droeneuh utosan Allah, droeneuh peulindong lé Allah, bèk yo-yo neuh. Meunyoe salah-salah kan ka meunan jaweueb, ata jak lom. Adoh kubah-kubah gob i rumoh gadoh lam guha, na dua dia. Gob sidroe geuh i rumoh. Ya kan? Tempat curhat. Tempat yang paling nyaman di rumah. Han teumakot di watèe rumoh. Pasti teunang teungoh rumoh. Pih nyoe tanyoe i luwa meumasalah, u rumoh han tateujeuet woe, nyang ka u meulasah lé ateueh. Keudeh mita meulasah ju, yo, tawoe pui seurapa ko. Oleh nyan pun, yang lain itu suami Khadijah. Jangan ganggu. Jasa Khadijah. Kub jai. Jasa keu yah i. Jasa keu nèk i. Dari Khadijah. Ndak mungkin. Dalam tahun yang sama, dua ureueng nyoe wafat, neucok lé Allah. Neucok Abu Thalib lé Allah, wafeuet. Neucok Khadijah, wafeuet dua droe ureueng nyan dalam jangka nyang hana treb, sibuleuen 5 uroe. Sibuleuen gohlom padahai duka. Saat nyan meuninggai droe. Peue Rasulullah hana saba dak meuninggai? Rasulullah saba. Tahu nyan hak Allah neucok hamba neupuwoe u akhirat. Tetapi yang menjadi gundah Rasulullah, lheueh nyan hana lé alang itantang Rasulullah. Meunyoe beureukan ureueng-ureueng biasa, Hai dijeuet wibawa Rasulullah. Ada pamannya, ada istrinya. Tapi watée dudoe, ureuëng-ureuëng biasa, ureuëng-ureuëng bangai, tantang Rasulullah meukeue-keue. Hari-hari Rasulullah lam keuseudihan. Terasa sendiri. Salah satu kejadian nyang geupeugah di dalam sejarah, bak siuroe Rasulullah neuteubiet dari rumoh menuju saboh teumpat. Gohlom trok, jiplée abée lam ulée, jicok jipreuk abée lam ulée Rasulullah. Han jigeulanjutkan lé peurjalanan. Abée luhop neuwoe u rumoh. Nyang tinggai aneuëk, aneuëk na aneuëk inong. Salah satu aneuëk inong Rasulullah, Khadijah, teuka hana lé. Uku pakon ayah? Icok isampoe abée lé aneuëk trok rumoh. Pakon meunoe ayah? Iklik. Watée gobnyan geuklik, geukalon ureuëng chik geudeh layang lagée nyan. Seudeh aneuëk. Peue geukheun bak aneuëk? Hai, bék seudeh. Allah neupeulara tanyoe. Na Allah peulara tanyoe, bék seudeh-seudeh. Sampôh-sampôh mantong abée, peugleh mantong ulée ayah. Nyang hantom beureukat lagée nyan. Sehingga tantangan nyang luar biasa, Rasulullah neumusyawarah ngon sahabat, salah satu ngon Zaid bin Haritsah. Wahai Zaid bin Haritsah, sahabat-sahabat lôn, tanyoe hase lé tadakwah inoe Makkah. Mandum itantang, nyang beureukat, nyang keuneuk-keuneuk ikot hana jadeh lé. Ho tadakwah, musyawarah tanyoe tajak keudeh u Taif. Hijrah u Taif keudeh tajak lakukan dakwah. Nanggroe Makkah nyoe nanggroe su'um, ureuëng kreueh lagée neuk batée. Mungkin ideh i Taif manusia jih nanggroe leupie. Keu ulée pih leupie. Beurangkatlah beurharab ideh iteurimong dakwah Nabi, iteurimong Islam. Beurangkat keudeh phon tokoh-tokoh di Taif. Sangat hai teurimong. Cuman dudoe geupeugah bak tokoh-tokoh nyan, ka hana neuteurimong ka keuh hana, tapi bék neubi thée bak ureuëng laén bahwa kamoe nyoe trok dari Meukah, ureuëng Quraisy. Ha. Meunyoe ka han teurimong ka keuh, kamoe meujak woe. Tapi bék neubi thée bak awak laén. Teutap ibi thée. Ibi thée, lheueh nyan iprovokasi lom. Oh, na ka teupeue kah awak kah mandum ipeugét peungumuman. Alah hana media lagée uroe nyoe. Ijak, ijak peugah bahwa na trok ureuëng pungo jih, awak Quraisy, jak mé agama baru. Man ureuëng biasa, ureuëng awam, watée para tokoh nyoe iprovokasi ureuëng awam, keu nyoe aju. Beudôh picro ureuëng pungo. Ngon batée, irhom ngon batée. Niet bai peugah ureuëng pungo. Keucok aju ingon ni. Rhom ngon batée. Geuteun droe keu Zaid bin Haritsah, tetapi tetap beukah ulée Nabi, beukah tumét Nabi kheun sipak, sehingga ro darah. Leumoh Nabi karena kekurangan darah. Keunong ngon batée. Sehingga geubah lé Zaid bin Haritsah, geupeusapeue bak bak anggô. Nabi leumoh bak kubu Utbah. Jadi, ada lé dua droe aneuk agam Utbah bak keubon nyan. Ha, yaitu Rasulullah ka geupeusadeue bak-bak kayée. Sayang. Maka icok padit-padit boh karang anggô, iboh lam tabak, iyue jok bak sidroe. Nyang that lé singoh bak Muhammad. Ha, nyang nan lamiet nyan Adas. Nyang that keudeh bak Muhammad. Jak bi sayang, leumoh. Watée geupajoh boh anggô nyan, Nabi neukheun, "Bismillah." Ikheun lé lamiet nyan, "Hana tom lôn deungoe lam nanggroe nyoe na ureuëng kheun bismillah." Kata-kata nyan. Iga jih nyang na lam nanggroe nyoe ipeugah. Di gampông nyoe ilôn han tom lôn deungoe. Maka dia baik tanyong lé Zaid bin Haritsah, "Idroe keuh pat gampông?" "Lôn daerah di Musil." Di Musil, gampông, artinya nyoe inoe nanggroe Irak. Peue agama kah? Nasrani. Jadi, icom watée nyan dudoe peugah teuk. Na katuri, oh, na geuteuôt lé Nabi nyan nanggroe Yunus bin Matta. Tanyong lé aneuk muda bunoe nyang lamiet bunoe, "Soe nyan droeneuh Yunus bin Matta?" "Nyan syedara lôn, nabi, lôn nabi dari Allah. Gobnyan pih nabi." Langsong icom jaroe, icom teuôt, icom tapak. Diakui nyan sebagai nabi. Singkat cerita, pokok jih gagal misi u Taif. Ha, si. Beudôh jak woe. Watée keuneuk woe, watée keuneuk woe peugah, "Nyoe kiban tawoe ideh pih picrok deh." Ha, aku dudoe musoh-musoh nyoe lôn piôh peugah-peugah teumpat kawoe. Deb nan lah tantangan. Abu Thalib hana lé. Peurumoh ka meuninggai, Nabi ka duda. Sehingga terasa sulit sekali. Nabi ingin ureuëng nyoe beuberiman, tetapi sagai han item iman. Malah diilanya dilawan. Nabi gundah. Droeneuh Nabi dalam sejarah neupeugah, nyoe kheueh thon nyang paleng lôn gundah. Lam thon gundah nyoe kheueh Allah takdir peristiwa besar kepada Nabi Muhammad, neupeu-Isra Mi'raj. Keupeue? "Linuriyahu min ayatina." Ingin Kami nampakkan tanda-tanda kebesaran Kami. Mangat deuh kebesaran Allah, kebesaran akhirat, neupeuleumah neuraka, neupeuleumah syurga, neupeuleumah alam arasy. Watée deuh kebesaran-kebesaran Allah, maka semua kegundahan dan kepahitan itu hilang. Siapa pun, apabila orientasi hidupnya akhirat, syurga, neraka, deuh kebesaran Allah, menjalani kehidupan dunia nyoe gampang. Seberat apa pun jadi ringan, sepahit-pahit apa pun akan manis. Meunyoe orientasi akhirat. Orientasi ridha Allah. Teumakot keu neuraka, ingin keu syurga, gampang menjalani kehidupan donya nyoe. Hana risi. Oh, na geupeugah Nabi, "Al-faqru aqrabu ilal kufri." Miskin dekat untuk menjadi kafir. Itu untuk siapa? Mereka yang krisis iman, yang hana orientasi akhirat. Oh, yang kaya juga tenggelam ngon kekayaan, kufur nikmat. Bagi siapa? Mereka yang tidak berfungsi iman di dada. Tapi meunyoe iman berfungsi, usaha, orientasi, target perjuangan mencapai ridha Allah, ingin bahagia abadi di akhirat, apapun status lam donya nyoe hanjeuet keu masalah. Ini yang dibuktikan oleh generasi sahabat. Ci kalon biografi sahabat. Pejuang-pejuang sahabat, akabirus sahabah, pembesar-pembesar sahabat. Macam modelnya. Na nyang gasien abéh lén gasien. Abéh lén gasien. Ukuran gasien hana meupat pajoh bu. Butok hana meupat pajoh, kon bu nangke, hana butok dah. Nyan bèk ilèe model pakaian, nyan bèk peue tapike. Bu hana meuteuntèe, si hana pamita. Semacam Abu Hurairah dan le sahabat-sahabat laén. Tetapi itu ulama besar, penerima penyelamat hadis dari Rasulullah. Gobnyan fungsi lagèe komputer rekaman. Na komputer jameun. Beugöt mesin percetakan pitan. Meunyoe hana ureueng nyan, tato tan hadis Nabi. Namanya terkenang sampai kapan pun. Beuh meunyoe geutanyoe meuninggai ureueng biasa, adak hebat teutap, pasti iboh nan jalan kan. Nan jalan iboh. Nan lurông. Nan rek. Manfaat nan lurông, itu soe pitan. Ahlus sufah, hamba-hamba Allah nyang neuciptakan lé Allah untuk neupujoe lé Allah. Mereka memenjarakan dirinya pada jalan Allah. Geupeunjara droe bak jalan Allah. Kiban kondisi kehidupan, la yastati'una darban fil ard. Ndak sanggup melangkah berjalan di atas bumi. Kenapa? Ndak ada tenaga. Kenapa? Ndak ada makan. Ndak ada makanan. Yahsabuhumul jahilun aghniya minat ta'affuf. Disangka lé ureueng hana muphom nyan ureueng kaya-kaya. Pakon ureueng kaya-kaya? Ndak mengeluh. Hana gak demo nyan meutulo ureueng gasien, hana gak mita seudeukah pih. Nyang na sabe geuduek bak aki limong Nabi. Bak aki limong rumoh Nabi na keudroe. Peubuet geuh, geupreh-preh wahyu, geupreh-preh ileumèe bak Nabi, gobnyan geuhafai, geuhafai. Bèk gadôh. Han geuwoe u rumoh gak mita raseuki, takot itreun wahyu hana gobnyan. Ramé geuduek inan, sabe na bak rumoh Nabi. Ieu lé ureueng laén, ijak beungoh pih na inan, ijak malam pih na inan, ijak cot uroe pih na inan. Pasti nyoe ureueng kaya. Geupeugah deuk pih tan, geumeulakèe pih hana, hana mita sumbangan bilang. Hai sumbangan kamoe deungon ada cit. Meuseu geujak geubeudôh meulangkah, hai hana teunaga. Man pakon na ileumèe, seumangat. Hawa that ileumèe. Teungoh pansan tabi ileumèe han tuwoe, kana brat that hawa. Meu'ik tanyoe boh panyai han tuwoe, teulheueh tabeuet tuwoe tu aju. Sit teupaksa droe tameucai ileumèe. Teulat bacut ka meukarat yôh. Teutipu ureuëng laén, dipike ureuëng kaya, iffahnya mereka. Ha, pike ureuëng kaya, sama lagée na ngon lôn nyoe deh. Ngon lôn sidroe ka pengusaha balét. Trok-trok seumamé na ijak nyoe sabe, u Aceh wét-wét. Jadi, lé peugah ureuëng Aceh kôb jai kaya-kaya ureuëng. Hana bang di nanggroe kamoe di Surabaya. Kôb kaya-kaya. Pat tanda, tanda keudè kupi. Cok uroe pih na geuh nyan, malam pih na geuh nyan. Nyan pasti pengusaha, pengusaha sukses. Péng ka imita lé péng, hana payah mita keudroe geuh. Saboh glah geujieb kupi, tamong péng 5 juta, lagée nyan jieb kupi keudroe. Di roda ekonomi berjalan. Di ureuëng hana muphom pike aghnia. Padahai kon han geujak woe rumoh kadang. Ideh rumoh 50 kayèe. Pih na sigeuduek keudroe geuh. Nyan manusia-manusia nyang kaya-kaya, manusia-manusia sukses. Na payah lé mita raseuki. Meunan pike keu ahlu sufah. Ha, tapi na geuh nyan, pat ileumèe, preh ileumèe. Nyang peureulèe keuneuk peugah peue? Rupanya miskin mereka tidak ada alasan untuk jadi pejuang. Hana alasan miskin. Geutanyoe jak peugöt teuk survei, ikah pakon jeuet keu peulacur kah? Hana péng. Ha, payah ku ngon ie tuleueng ku mita péng. Hana lapangan keureuja, padahai lampôh soh dum. Teuntang nyang hana keureuja jih man, teuntang na ka kaya. Hana goe lagèe jih. Pakon jih ada alasan menjadi pelacur. Sebenarnya bukan krisis ekonomi. Bukan hanya krisis ekonomi. Krisis ekonomi terjadi pada manusia yang krisis iman dan akhlak. Ini berbahaya. Miskinnya jadi meracuni, kaya juga meracuni. Meunyoe kaya maksiet, pangkai bubu maksiet. Ha. Ini menandakan orang beriman itu fungsi imannya melebihi segala-galanya, menjadi manusia sukses dalam segala kondisi dan situasi. Ndak ada alasan tidak masuk syurga. Kaya masuk syurga, miskin juga masuk syurga. Tapi meunyoe hana iman lam dada, kôb jai alasan. Pakon na trok teumeujid hana bèrèh ekonomi. Hai memang sinyoe gaya. Han sép pangkai jih. Nyan keu ureueng-ureueng meunan nyan payah beuna sit, payah bantu sit, geuha sit. Hai ka taeu iman pih leumoh, ekonomi pih tan. Nyan payah tabantu. Tabantu ekonomi lé. Payah tabantu sit bacut. Meunyoe taharap sit ka tan laju. Ha. Tengok geupeugah beuet ureueng. Ha, peugah nyoe tatu, nyoe tabeuet nyan taseumayang duha. Igét nyan teungoh pikeran. Keucok uroe breueh hana meupat lom. Sira pih tan. Bèk lé keungkot breueh tan. Tapeugah fadilah duha, mangkang tu'oh deungoe. Weueh latih, ku ira ku nyoe ka bèrèh breueh kutem seumayang duha, teuma nyoe han kujeuet woe u rumoh. Iteuleupa ku watèe kuwoe u rumoh. 50 iwasiet meusipu gohlom na. Kan han kudeungoe beutôi droeneuh peugah fadilah duha. Pih jih na bèrèh. Maka inan peureulèe ureueng kaya nyang bantu. Mengaji peubuet ibadat jih bacut na breueh ka. Bèk kaya geutanyoe taneuk peuleumah bak ureueng gasien. Ayu that droe ku. Bajèe rok kubermerek, keupeue peuleumah bak ureueng hana. Kok meutreukai teuh meunan. Nah, ureueng meuiman kan meunan. Karena Allah geupeugah lam Al-Quran, "Tilkad darul akhirah naj'aluha lilladzina la yuriduna 'uluwan fil ard wala fasada." Nanggroe akhirat nyan, syurga nyan geupersiapkan lé Allah ureueng nyang tidak menginginkan ketinggian dunia. Até geuhnyan hana orientasi keu tinggi dunia, walaupun tinggi keudeh. Maka Nabi di saat dihina, han risih geuh, hana terluka até dihina, karena Nabi ka geupeurayeuk droe geuh. Kureueng hormat secara pribadi hana masalah. Nyang bèk ganggu agama, nyan geumeuabé. Nyoe ka meuganggu agama, geumeuabé. Meunyoe ganggu pribadi, meupeureumeun tan. Ipeuhina pribadi kan. Kheun ju asèe-asèe keu geuhnyan, bui-bui pih hana peue-peue. Tetapi meunyoe ganggu agama, geubela. Pakon hana geupeutinggi droe geuh? Meunyoe ureueng peutinggi droe geuh, meunyoe meuganggu droe geuh, barô geumeuabé. Ya. Meunyoe meuganggu agama, hana meuabé nyan. Tapi meunyoe ka meuganggu pribadi geuh, nyan geubeudôh. Karena mencari meninggikan diri, itu enggak dapat akhirat. Ureueng meninggikan diri, tinggi droe ngon harta, tinggi droe ngon kekuasaan, peutinggi droe trok ngon ileumèe peutinggi droe. Kan mandum ureueng peurunoe agama keu gob nyang geuneuk peutinggi agama, kadang geuneuk peurayeuk droe ngon nyan. Nabi da'iyan ilallah, geuseuru ureueng untuk peurayeuk Allah, peurayeuk agama. Peurayeuk agama Allah, na rayeuk droe geupeurayeuk lé Allah. Tapi kan ada teupeu ibadat na sit taneuk peurayeuk droe teuh, mai kheun saleh. Hei, kheun saleh lé ureueng, kheun saleh lé Allah. Maka takheun droe na kheun ibadat. Bu geuyue peurayeuk Allah, ka tapeurayeuk droe deungon tanyan. Ileumèe meunan sit nyang geuwarisi lé Rasulullah untuk mangat tatu'oh peurayeuk Allah dan mangat tajak ureueng laén peurayeuk Allah, kon nyang peurayeuk droe. Meunyoe peurayeuk droe ka bahaya. Man bak tapeurayeuk agama, rayeuk droe, bukan. Nabi cit hana leubeh hebat makhluk dari Nabi, leubeh rayeuk bak Nabi. Tapi buet Nabi ka geupeurayeuk droe geuh. Deuh hana orientasi keu peurayeuk droe, watèe dihina pribadi hana bermasalah. Hana geumaafkan, hana geupeuduli, indak bela diri. Tapi kalau dihina agama, diganggu agama, nyan teutap geubeudôh, geumeuabé. Ha, karena nyan peureulèe peurayeuk Allah. Ha. Dalam kesedihan nyan, Allah neupeu Isra Mi'raj. Dan saat nyan keuh juga Isra Mi'raj nyan untuk jak teurimong saboh keuwajiban nyang termulia lam Islam. Peungokoh agama, yaitu tiang agama, yaitu sembahyang, salat. Nabi neuék u langèt, mi'raj u langèt. Ha, jak teurimong salat. Keuwajiban salat bak Allah. Kon beurati Allah di langèt. Ya, lalu pikir, oh, beurati Allah geupreh di langèt. Nyang ka salah muphom, hana geupeugah geumeureumpok, peue keuh, jak ék u langèt, geumeureumpok ngon Allah, karena Allah di langèt. Nabi neuék u langèt, watèe Nabi di langèt meureumpok ngon Allah. Saban lagèe taék tanyoe ék ateueh glé deuh laôt. Nyan bèk neupike laôt ateueh glé. Oh, ma teuka ulèe glé deuh kalon laôt bunoe. Berarti idéh glé laôt. Bèk meunan cara teumike. Ha, Allah keudroe keuh ju. Sehingga teurimong seumayang, watée geutreun keunoe meureumpok ngon Nabi Musa. Tanyong, geuteugor Musa, "Pane woe?" "Woe bak Allah, hai." "Wajéb seumayang padit?" "50 boh watée." Oh, nyan pih geutanyoe lom keudeh. Hai peubuet. Umat kah nyan hai peubuet 50 boh watée, meukarai. I kamoe meulimong watée tan, tapi hina hana item di. Lagée tahalong. Teuh geutanyoe peukureueng limong, peukureueng limong. Teuh geutanyoe padit kureueng limong. Oh, até ni tak, geutanyoe lom. Watée geubalek lom padit kureueng limong teuk, bagoe gisa barô 10. Geuyue gisa lom. Sampai sikureueng goe gisa Nabi. Man sikureueng goe gisa, kureueng sigoe-goe gisa limong. Man sikureueng goe keu 45. Geuyue gisa lom, han gisa lé. Ka jeuet nyan ka han geuyue gisa lé. Mungken uroe nyoe ramé ureuëng geupike Nabi na gisa tiga teuk. Tiga saboh watée nyang teubayang. Geupike lé. Tadi, tadi 10 goe deh Nabi gisa. Sehingga dak geuseumayang nyoe. Nyan tapeugah siba ureuëng nyan, sikureueng goe sagai gisa. Peugah nan seumayang. Oke. Seumayang hana bèrèh, hana peue pike lé. Adak laén hana payah peuriksa lé, di kala nuraka aju. Meunyo hana geupeuamphon lé Allah. Saboh seumayang mantong tinggai, na riwayat 60 thon lam neuraka, meunyo han seumpat taubat. Qadha dan taubat. Saboh riwayat 70 thon. 70 thon. Meunyoe siuroe hana seumayang, tapeugah 60 ju. Siuroe padit ci kali limong? 300 thon kan? Udeb siuroe hana seumayang, han tareumpok taubat, han tareumpok qadha. Resiko theun lam neuraka 300 thon. Naudzubillah. 10 uroe padit? 3000. 30 uroe? 9000. Sibuleuen hana seumayang, 9000 thon ideh. Na pakat? Peue takaba inoe tatobat atawa tateun jih mantong. Nyan teupike, ci kali-kali aju. Sibuleuen 3000, 10 buleuen? Hah? Sibuleuen 9000 kan? 10 uroe 3000. 30 uroe 9000. Sithon, 10.800. Sithon udeb lam donya nyoe hana teuseumayang, lam neuraka siksaan 10.000 thon leubeh. Nyan payah duek kali laju. Maka, secepatnya taubat nasuha. Oh, man jai that ka paki. Oh, ha, ék teukeudeh. Ah, na peue meunyoe ék theun neuraka, bèk keudeh. Bèk tobat. Seuteulah tobat lom. Meujanji han lé ukeue lam até, seusali masa lalu nyang ka tinggai. Karena brat beungéh keu Allah. Hana tem seumayang. Hana seumayang tapi pih. Meuboh tem dan siuroe. Maka Ibnu Athaillah lam kitab Hikam, peue geupeugah? Peue nyang neupeuwajéb lé Allah, nyan seubeuna jih Allah neupeurintahkan geutanyoe wajéb tamong syeuruga. Karena keuwajéban-keuwajéban nyan nyang neuyue lé Allah menguntungkan diri manusia seulamat dari neuraka tamong syeuruga. Kon geujak ilaya geutanyoe. Geujak jok modal jalan menuju syurga. Saban lagée Allah neupeugét ubat keu geutanyoe puléh peunyakét, nyang puléh sakét droe teuh. Kon jak lanya geutanyoe ubé ubat. Dokto watée jok ubat nyang phét hana mangat bak takonsumsi, nyan ka jak lanya geutanyoe. Beuruntung na soe peuubat, beuruntung na ubat. Maka, seuluruh ibadah nyang geupeurintah lé Allah kon keupeuntengan Allah beuh. Manfaat keudroe manusia. Boh peurintah Allah nyang wajéb, peunoh rahasia nyang beumanfaat keupada manusia. Jangankan para ulama, Nabi seundiri han abéh geuteupeue rahasia syariat, rahasia ibadah. Keucuali nyang neupeuteupeue lé Allah. Nyang abéh teupeue that droeneuh peue manfaat keu manusia. Nyoe nyang tateupeue ilée geupeugah seucara umum, "Inna shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Salat mencegah manusia dari keji dan kemungkaran. Ingin beramal saleh, ingin jadi orang baik, perbaikilah salat. Sebaik apa salat, anda akan sebaik itu. Semakin sempurna salat, semakin sempurna jadi orang baik di sisi Allah. Dari setiap rukun, setiap syarat, mandum menghasilkan manfaat untuk manusia sendiri, dunia dan akhirat. Meunurot tanyoe, ureuëng jih na goe seumayang, buet geuh biasa goe. Seumbahyang nyan jiibarat pageue iceugah keuji dan keumungkaran. Kon watée ka na pageue hana itamong binatang, teugantung kiban pageue. Meunyoe pageue ruhueng-ruhueng, meunyoe ubeuet ruhueng itamong ceurapée, rayeuk bacut teuk itamong musang, raya lom itamong bui, brat raya ruhueng gajah-gajah itamong. Man seumayang geutanyoe ma, dum ruhueng. Ruhueng peue? Ruhueng hana khusyuk. Maka payah beuleu tatempé ruhueng. Tanyoe watée taseumayang, beukhusyuk dari teukeubi sampoe saleuem, nyan jitunyok jaroe. Tanyoe kon Saidina Ali. Saidina Ali, khusyuk nyan tidak ngeuteli. Duh kebesaran Allah. Nyoe tanyoe pane na tinggal ke donya. Bunoe lam até teu donya. Watée teungoh taingat keu Allah, teuingat keu donya. Teungoh taingat keu donya, han teuingat keu Allah. Pulom nyang model seumayang, lheueh geuteubi geuthèe-thèe ka trok bak saleuem. Eh, ka trok bak saleuem. Lheueh geuthèe memang aja, lheueh geuthèe ju. Ka saleuem agoe nyoe kheun. Memang ahli that seumayang. Nyoe ureuëng wéng tangieng ka jeuet peuleueh jaroe pet mata. Hareuet lé lalu meunan si seumayang ekspres lom sampoe trok bak saleuem hana geuthèe. Sementara Rasulullah pun peugah, "Innama yataqabbalullahu min salatikum ma uqila." Toh nyang neuteurimong lé Allah bak seumayang gata, toh nyang teuingat watée tapeubuet. Man nyang hana, watée hana teuingat, na geuyue balek lom seumayang keulayi. Nyan hana teumé teubiet u luwa nyoe geutanyoe. Meusireutôh goe taseumayang sabe ruhueng meunyoe payah taulang. Maka payah tempeng seumayang sunat, tempeng istighfar, tempeng ngon peue laén. Islam seseorang nyan sangat tergantung bak salat. Selain daripada lheueh na iéleumé. Phon ilée seumayang na. Maka neupeugah lé Nabi, "As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, faman tarakaha faqad hadamaddin." Seumayang tiang agama. Meunyoe geutinggai seumayang, nyan ka geureuloh agama. Meunyoe ka geuseumayang, ka geupeudong agama. Bak saboh nanggroe, bak saboh rumoh tangga, na udeb agama rumoh tangga nyan. Nyoe tanyoe nyang jeuet tapareksa ilée, ci pareksa seumayang lé. Lam saboh gampông na udeb agama lam gampông nyan, ci pareksa ilée. Ureuëng seumayang, ureuëng hana seumayang. Wahai na siteungoh ureuëng seumayang, siteungoh hana, berarti agama inan siteungoh reuloh. Nyoe 60% hana seumayang, 40 na, berarti brat reuloh ngon gét. 30% nyang na seumayang, 70 tan seumayang. Meunurot nyan jeuet agama. Agama seucara gampông, seucara rumoh tangga, agama seucara pribadi. Iya, Aceh peugét syariat Islam, salah satu tanda udeb syariat, pareksa lé, padum persen na ureuëng seumayang. Nyan jiuko. Ilôn ka lheueh lôn tes-tes, lôn kaji pura-pura, survei pura-pura. Survei bak saboh seumeujid. Hai kan detail that. Masjid, nyoe taslem masjid nyan padum boh gampông. Ureuëng ka balek mandum padum droe. Teuntée nyang wajéb Jumat ureuëng agam. Ha, nyang geubagam daftar jih cok bak DPT mantong. Pemilih tetap padum droe ya. Nyan teuh uroe Jumat di tai bileueng tak beuseumeujid padum droe nyang trok keunan. Lheueh koh ureuëng inong. Koh aneuk miet. Aneuk miet si hana rhot. Nyan nyoe ka DPT, nyan na nyang sigohlom nyan sit ka wajéb. Hana yakin lôn trok 30%. Nyoe kan? Nabi jakeuet ka idéh i langét keutujôh teurimong. Haji pih ka i langét keutujôh teurimong keuwajéban nyan. Seumbahyang cukup mulia dan sangat bermanfaat, beruntung. Boh ci pike noe lé. Ci pike, antara dua sujud doa nyang geutanyoe baca. Nyan antara dua sujud bak ilée dari phon. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini. Tujoh macam. Ya kan? Ya Allah, ampunkan dosaku. Ampun dosa nyan hinan menentukan syurga atau neraka. Pakon tamong neraka, dosa hana terampuni. Le dosa niet kebaikan, pakon dosa hana terampuni. Pakon tamong syurga? Karena hana dosa atau na dosa ka geupeuampon. Hinan pih talakée, "Ampunkan dosaku." Lam hadis nyang laén, dosa-dosa nyoe nyang menyebab geutanyoe hana beureukat rezeki atau sulit mendapatkan rezeki. Donya mantong, dosa nyoe le that resiko. Hinan na istighfar, "Rabbighfirli." Hasan Al-Basri, Hasan Al-Basri, nyan sidroe aulia Allah. Le that ureuëng nyang meungadu masalah bak gobnyan. Peue na masalah, geujak meungadu bak Hasan Basri. Soe nyang trok peue mantong peugah masalah peue bah. Istighfar, istighfar. Na ureuëng ilôn lakoe ngon lakoe karu sabe. Ya peugah bak Hasan Basri, langsong ka istighfar. Ngon istighfar nyan nyang geu, insya Allah. Oh, ilôn sakét, hai tem puléh-puléh. Ka istighfar. Rezeki leupah peue, istighfar. Iya, Hasan Basri, istighfar ju. Multifungsi istighfar nyan. Jangankan keu akhirat, donya-donya. Sebagai gambaran betapa besarnya fadilah minta ampun dosa. Hinan bak antara dua sujud, "Rabbighfirli warhamni," beri rahmat olehmu padaku. Minta rahmat, tanyoe butuh rahmat Allah setiap detik, setiap saat. Inan pih na. Nyan bèk tabahas teuntang rahmat ilèe. Betapa besar nilainya rahmat Allah. Wajburni. Ha. Yue tempé segala kekurangan. Tanyoe peunoh deungon kekurangan. Nyang kureueng-kureueng nyoe neupeusempurna lé Droeneuh, ya Allah. Nyang keu wajburni. Warfa'ni, angkatkan diriku. Bèk jeuet keu hamba nyang hina. Menjadi manusia nyang neuangkat lé Allah, nyang bermarwah pada manusia, tinggi derajat di akhirat. Nyoe warfa'ni, kon donya mantong. Ha. Padit kah? Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni. Neubi rezeki keu lôn, tinggai lam ulèe tapi-tapi. Simita rezeki saja lam ulèe. Hek tamita rezeki hana. Meulakèe bak Allah, rezeki nyan ata Allah. Na sit lam seumayang. Warzuqni. Wahdini, beri hidayah. Tunjuk, tanpa hidayah, ndak ada cara lebih baik tidak pernah lahir ke dunia. Hana bimbingan Allah, tanyoe akan tersesat udép lam donya nyoe, han trok tujuan bahagia abadi u syurga. Tanpa hidayah dari Allah. Pih nanti wahdini, wa'afini. Sehatkan aku, ya Allah. Ha. Tanyoe udép nyoe sehat. Jiôh dari bala, bak tuboh, bak harta teuh. Seulamat. Tanyoe hana terganggu. Tanyoe lam keusehatan. Na sinan, mana butuh sehat, ci rasa teuh sakét. Bèk ôk mantong geucok sakét na sapeue hana arti mandum. Geuteugon urat saraf bak keuieng sagai bèk ôk. Teuh, jih inan na jeuet keubuet lé. Haji meutajak bèk ôk sagai. Ya kan? Sakét igoe mantong bèk ôk. Sapeue hana mangat lé. Wa'afini, wa'fu anni, maafkan aku. Na nyang teulanjur keusalahan, neupeumeu'ah, ya Allah. Nyan bèk ilèe hinan, hinan mantong meunyoe teurimong lé Allah, sudah segala-galanya. Bèk ilèe fadilah dari takbiratul ihram. Semuanya untuk keberuntungan orang yang salat. Kan geuilèe nyan tanyoe. Apapun yang ada dalam aturan syariat itu banyak sekali hikmahnya, banyak sekali asrarnya, rahasianya, yang hanya tahu Allah. Semua rahasia-rahasia itu hanya manfaat kepada hamba Allah yang lakukan itu. Yang luar biasa. Larangan-larangan Allah akan merugikan manusia itu sendiri, ndak merugikan Allah. Maka Allah tinggai geuyue piléh, geupeugét racun, geupeugét ubat. Silakan piléh, mandua geupeugét lé Allah. Ingin sehat, makan obat. Peugah lé Allah. Oh, ingin keumah teuh. Peugah lé Allah teuh. Begitulah halal haram. Begitulah antara taat dan maksiat. Ha, maka salah satu ibadah yang paling banyak rahasia itu salat. Cuma tinggal manusia hana mandum na keumampuan untuk sempurna salat. Tetapi seandainya sempurna, segala-galanya ada di sana. Donya akhirat na inan. Maka, nyoe keuh lam hal nyoe uroe nyoe. Mari, bagaimana memasyarakatkan salat dan mensalatkan masyarakat. Ya, nyoe pergerakan jih, ajak mereka. Ha, tajak tapakat. Peulom tanyoe nyoe, beuruntung ramé that ureuëng hana seumayang untuk jeuet keu agen seumayang. Nyo kan? Peulom droe teuh dan tinggai-tinggai seumayang, kadang na dosa-dosa teuh. Tameuagen ju, tacako jih. Nyoe jih barô até tacako ngon peuen, bri peuen-peuen ju. Mi, bi, pu makanan nyang mangat-mangat, mi, aju ka item deungoe tacako seumayang sehingga rhot seumayang. Nyan lagée pahala geubri keu jih lé Allah na keu geutanyoe. Kok jai mantong teumpat tameuagen? Saboh sisi memang susah takalon ureuëng hana seumayang, teutapi saboh sisi nyan lahan-lahan teulantar hana soe garab nyan tacok keu geutanyoe. Peue neudang lom. Yo ka geuti, pulai tanyoe ka tuha-tuha nyoe ka teulat. Taneuk karat droe teutok ibadat si hana lé, tameuagen yu. Meumakah tameuagen, kadang awai maté tanyoe, ureuëng nyang taagen tanyoe mantong udeb. Tanyoe nafi sabe. Ya kan? Gara-gara geutanyoe jih seumayang. Lheueh nyan gara-gara tai jih seumayang, ipakat gob seumayang lom. Nyan na multi level pahala jih. Lheueh nyan hana geukoh persen pahala. Laén nyoe ureuëng peujuang agama, pih nyoe peuseulamat droe, pih nyoe mita laba, pih nyoe. Nyang hinan, nyang hinan roh ngeut. Watée trok keudeh, watée maté nyang peureulée sipahala. Nyoe tawar bisnis multi level tameuabé. Allah ka jameun ka geutawar geutanyoe bisnis multi level. Kon koh persen, 10%, 100% ubé. Soe nyang pakat ureuëng bak keubaikan, nyoe akan geubri pahala keu ureuëng pakat, lagée geubri pahala keu ureuëng peubuet. Hana geukureueng ata pahala ureuëng jéh, hana geuweuek keunoe. Hana geuakoh ata jéh, laén neubri lé Allah santeut. Nyan rahmat Allah neujok pahala meuhagét keu geutanyoe. Dudoe singoh watée trok u akhirat, Ka droe pane seumayang maté siuroe tu jai that watée tu. Ngon tameuagen kan, 10 uroe seumayang gara-gara geutanyoe. Maté siuroe tanyoe. Teulheueh 11 boh tée seumayang, droe teusaboh. Pahala droe teusaboh, pahala taagen 10 boh tu. Neumita ju meuseureutoh beuna, nyoe gohlom maté kucako. Peubloe lampôh-lampôh ju bimi ka waya beugai seumayang. Nyan beutôi. Nyan rahmat geubicara lé Allah, bék soe nyoe pakri droe, kunyoe umu ka teulat. Keuneuk keu karat na lé meunyoe droe nyoe teunaga pih hana lé, nyang na péng beulanja bacut. Magen. Ya, ya, lampôh-lampôh soe nyan neugarap jidroe. Ha. Nyang beu-beuet, pakai jak beuet, biar tim jak beuet. Gob seumeubeuet, gob beuet, tanyoe cocok pahala. Pahala magen. Nyan ban, ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bissawab. Ilaihi marji'u amma. Alhamdulillah, baru saja kita dengarkan penjelasan yang sangat panjang dan lengkap sekali dari guru kita bersama. Kita akan masuki sesi tanya jawab. Bersama kita ini sudah ada guru-guru kita, ada Teungku Syafi'i Alwi, ada Teungku Umar Budiman, ada Teungku Ridwan Haji Ali, Teungku Fadli Idris, atau siapa yang mau bertanya boleh tunjuk tangan atau boleh juga ke nomor WhatsApp 081167, limanya lima kali. 081167, limanya lima kali. Tadi sudah dijelaskan bahwa Isra Mi'raj diperjalankan Rasulullah ketika Amul Huzni, saat Rasulullah kehilangan dua orang tercinta, yaitu Khadijah dan paman beliau Abu Thalib. Saat itu Rasulullah merasa galau, "Haruskah kuletuskan balon hijau agar kau tahu hatiku sangat kacau?" Jadi, mungkin tidak seperti Ahlus Suffah ya, yang tidak diketahui miskinnya, tapi Nabi dihina tidak tumbang dan dipuji tidak melayang. Jadi bayangkan bagaimana perjalanan Rasulullah, 9 ga geuék han trok 10 ga. Meunyoe 10 ga mungkin kapré sembahyang geutanyoe. Dan anjuran Tusop tadi di akhir cerita, bagaimana kita memasyarakatkan salat dan mensalatkan masyarakat, menjadi agen dari salat ini sendiri. Karena man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruhu wa ajru man amila bihi min ghairi ay yanqusa min ajri fa'ilihi. Jadi, mudah-mudahan kita semua bisa menjadi agen-agen salat bagi orang sekitar kita. Baik, silakan tunjuk tangan bagi abi, umi, banmandum yang ingin bertanya, baik tentang salat atau ibadah lainnya, tentang tasawuf, tauhid, fikih, ataupun sesuatu yang mengganjal di hati. Alhamdulillah, acara hari ini berlangsung dengan sangat antusias sekali, yang dibuka tadi oleh Walid kita, Walid Zarkasyi, Ar. Si. MAI, dan sampai saat ini masih banyak para jamaah yang berada bersama kita. Ada yang mau, boleh melalui WhatsApp juga boleh, kalau yang malu, atau yang mau tunjuk tangan. Oh, silakan. Iya, silakan, boleh diantar mic-nya. Pertanyaan, pertanyaan. Ibu-ibu, kadang ada pertanyaan, Bu. Ya, biasa, Ibu. Sebelah di sini, Bu. Boleh, silakan bertanya. Yang malu boleh melalui WhatsApp juga, 081167, limanya lima kali. Boleh ditanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang lôn tuan peumulia Tusop, nyoe ku na lôn tanyong bacut tu masalah kafarah sembahyang tu. Meuseu lagèe kupeugah bunoe, siwatèe tinggai sembahyang, na 10 thon tu. 10 thon tanyoe lam neuraka. 60. Na riwayat 60, tapi na riwayat 70. Ha, 60 thon tanyoe lam neuraka tu. Itu tanyoe sama udép. Na taeu ureueng nyan hana geuseumbahyang meuseu, lheueh balek hana geuseumbahyang sampai 20 thon tu. Jadi geucok inisiatif keuluwarga, boh kafarat seumbahyang. Dan kafarat seumbahyang nyan nyang teurimong, nyang wajéb teurimong soe tu? Peue teungku, peue aneuk yatim, ataupun fakir miskin. Ha, silapeh tu. Nyan silapeh meuseu gobnyan hana geuseumbahyang tu, peue jeuet seudeukah kafarat seumbahyang nyan, fidyah nyan. Nyang taboh kafarah breuh bunoe tu, peue geuanggab keu seudeukah, pajan trok seudeukah nyan tu, peue ka amphon desya geuh, ataupun sigohlom amphon desya. Nan tu nyang lôn tanyong tu. Jadi lôn deungoe peunjelasan tu. Lagèe nyan tu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Langsung. Persoalan salat, kewajiban pertama adalah qada. Karena nyan kewajiban. Karena sembahyang, jangankan nyang tasengaja tatinggai, pun mantong wajéb qada. Kadang-kadang teulat jaga ka liwat watèe. Nyan geuyue qada, artinya sembahyang di luwa watèe geukheun qada. Wajéb bayeue. Man meunyoe nyang sengaja, leubeh brat lom wajéb bayeue. Kewajiban qada. Peuteulat qada bagi ureuëng nyang tinggai sengaja, itu dosa peuteulat. Peuteulat mantong. Meuseujih seumbahyang luhô, situ watée hana taseumbahyang, situ sengaja ju tapeulewat. Nyan wajéb qada. Tapeuteulat, dosa peuteulat. Sama dosa. Di dosa peuteubiet luwa watée, dosa peuteulat. Brat peuteulat, ai brat le dosa. Bék reuncana peuteulat lom mita alasan lom peuté-peuté boh kiparat. Nyan salah. Pertama, terjadi dosa takhir bagi salat yang disengaja tinggal. Nyang hana sengaja hana wajéb phon. Tapi nyang sengaja wajéb phon. Kecuali barô jeuet tapeubuet peue laén sesuatu memang kebutuhan manusia. Boleh tajak WC, boleh tapajoh bu, hal-hal yang menjak. Tapi waktu lebih lain tak boleh pakai kecuali untuk qada salat. Jadi, jak reuncana lôn bayeue nyan, reuncana bayeue kifarat. Nyan reuncana nyan jeuet nyan. Karena pakon keuwajiban geuyue qada. Man ka hana qada, memang ka dosa, ka maté kiban. Na peundapat ulama geupeusaban ngon tinggai puasa. Nah, itu Subki wajéb taboh fidyah. Lagée boh fidyah puasa keu ureuëng tinggai puasa, meulah fidyah keupada salat. Taikot peundapat ulama nyan. Ha. Pakon? Ha. Meunoe ju mantong. Ha. Nyoe taneuk meuseudeukah. Taneuk meuseudeukah untuk peupui dosa, kon jeuet cit. Jeuet kan? Bék lé, bék khusus salat lé. Karena Nabi neupeugah lam hadis, "Ittaqillah haitsuma kunta, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Takut olehmu kepada Allah di mana saja, kapan saja. Wa atbi'is sayyi'atal hasanata. Kalau sudah berbuat keburukan, ikutilah setelah itu dengan kebaikan. Ateueh nama meunyoe na dosa, perbanyak kebaikan. Karena watée geutimang u akhirat singoh, bék le utang, hana laba. Salah satu kebaikan bersedekah kepada fakir miskin. Ya kan? Dan sedekah secara umum beu le, nyoe beu le dosa beu le meusedekah. Le that tabah, tanyoe teunaga han ék lé tapeubuet ibadat, na harta, pakai ibadat ngon harta, ibadat maliyah. Apalagi na peundapat ulama nyang tanyoe keunan na pat tadong. Mana ureuëng hana geuneuk peubuet ata nyan, memang hana wajéb. Nyang bék phon keu reuncana han ék kuseumbahyang, kubayeue kifarat mantong, dosa jih amphon jih. Dosa peuteulat, dosa peuteubiet luwa watée, dosa hana qada. Hana qada nyan, nyan kheueh nyang ka maté kiban cara, karena mengharap rahmat Allah, peubuetlah kebaikan dengan boh fidyah nyang geujok keu fakir miskin. Nah. Bék ka mangat that meunan, bék lé taseumbahyang. Oh, keu nyan namphom huköm maksud jih, ya. Nah. Lagée geupeugah, na hareuem qada? Hareuem. Na wajéb qada? Wajéb. Nyang hareuem pih hareuem, wajéb pih wajéb. Beutôi nyang ta. Makna jih peuteubiet sengaja seumbahyang luwa watée hareuem. Sehingga payah taqada. Qada nyan bak peuteubiet u luwa watée haram. Teutapi seumbahyang teutap wajéb. Meunyoe lheueh tapeuteubiet tan takada lom, dua boh dosa. Dosa hana seumayang lam watée saboh, dosa hana kada saboh. Nyan meunan. Alhamdulillah, setelah terjawab dengan Ayah. Ada titipan pertanyaan yang masuk ke WhatsApp dari 0812 6266 0207. Assalamualaikum, Yang Mulia Ayahanda. Bagaimana hukum i'adah zuhur pada sholat Jumat? Dan tolong dijelaskan apa maksudnya Cina buta. Ini bukan cinta buta, Cina buta. Hukum i'adah nyan payah kalon bak kasus, kasus salat Jumat. Sesuatu yang diragukan salatnya, sah salatnya, karena syarat Jumat le syarat jih. Apabila meragukan, maka untuk meyakinkan, takut meunyoe han sép syarat keu sah Jumat, maka seumbahyang luhu. Hai inoe beuna ahli 40 droe. Nyan itanyoe lam 40 droe nyan pih habéh tatu'oh peue ahli peue hana. Taanggab ahli laju. Teupeuriksa han trok 40 droe kadang nyang ahli kadang. Ragu teuh. Nyan hinan disunatkan i'adah zuhur karena tidak meyakinkan sah salat Jumat bagi ureuëng nyang dong meunan. Man bagi ureuëng ka yakin geuh keu sah nyan, meuseu hana geuiadah, hana peue-peue cit. Ha, hana geuiadah, hana peue-peue cit. Ha, cuman meunyoe ka yakin geuh han sah Jumat, nyan si peue seumayang Jumat, si hana seumayang Jumat ju. Si ka yakin han sah, seumayang luhu ju. Nyoe keuh nyang meragukan. Nyang keudua, masalah peucina buta. Peucina buta nyan persoalan muhallil. Mana peucina buta, peunikah tujuan untuk menghalalkan suami pertama yang sudah talak, yang habis talak untuk bisa kembali. Nah, nyang geukheun peucina buta. Arti jih singkat, mangat jimeukawén lakoe phon. Karena ideh han jeuet jimeukawén kembali hatta tankiha zaujan ghairah. Ha, meunyoe ka habéh taleuek ka bak talhée boh talak, nyan han jeuet rujuk meukawén lagée. Meupeukawén lagée, tujuan mangat rujuk jih. Cina buta, maka geuboh nan cina buta. Nyan istilah. Mungkin watée phon jameun-jameun, watée geuneuk peugét keu tukang peuhaleue nyan, meurumpok cina buta lom. Jadi soe-soe na masalah meuhôi cina buta nyan. Cina buta nyan. Keunan sigét sijih nyang tem. Laén malée geukheun atau han geuteujeuk kan. Nyang tem cina buta. Ka geubuet cina buta nyan tukang muhallil-muhallil nyan. Meunan cina buta. Ikot lagée buet cina buta jih. Nyan istilah, tapi muhallil. Nyan meunyoe meunikah seb syarat dan rukun sah, tapi teutap haram, dosa, buet dosa. Meunyoe nyan tujuan. Haram, walaupun dia sah, tapi haram tetap haram. Baik. Ka wajib bak lôn tuan. Silakan, silakan, Teungku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe meukait ban dua boh peurtanyaan siat nyoe. Cara peucina buta. Teuma tiep cok ureuëng nyang ka 80 thon umu. Ya. Nyan keu cina buta. Ék seb syarat nyan. Ureuëng? Ureuëng ka 80 thon umu hana lé. Nyan bék 80 dah, ha. Meunoe tu jih, han trok tujuan inti. Ya. Dah 80 lagée 30 mantong, dah 30 lagée 90. Ya. Wah, inti jih han trok bak tujuan inti. Kan nyan. Jadi, nyang takalon memang, meunyoe takalon nyan, ya hana seb syarat nyan. Tapi meunan cit ureuëng lagée haba dua puluh seb. Walaupun ka 80. Nyan ureueng agam kan. Saboh. Nyang keudua, bunoe seumbahyang ibarat seumbahyang. Jadi, peue na payah taboh nyan dilée barô jeuet taseumbahyang jeunazah? Nyoe sabab lôn kalon na bak saboh teumpat, bék tapeugah teumpat atau hana geuseumbahyang jeunazah lom, gohlom geuboh kifarat seumbahyang. Nyan. Katanya pakon nyan peungalaman lôn tuan, lôn tuan jak ilôn dua ureueng meuninggai uroe nyan. Dan hana pat tapisah. Muka bak toe trok keunan ka hana seumbahyang. Pakon hana seumbahyang? Gohlom boh. Jadi sinoe hana meuteumé seumbahyang, keudeh bak aneuk kumun hana meuteumé seumbahyang. Nyan syarat nyan pakriban. Na syarat ngon taboh fidyah beuleuh-beuleuh taboh fidyah barô jeuet taseumbahyang jeunazah. Demikian, terima kasih. Nyan masalah peucina buta ka beureh bunoe kan? Masalah nyan, bukan terhalang sembahyang ngon boh kifarat. Nyan hana. Malah nyang leubeh parah lom, ureueng nyang na utang hana soe tanggong jaweueb utang. Karena nyang dasar dalil jih, na hadis, Nabi na hana tem seumayang di saat sidroe jeunazah, sidroe jeunazah. Sidroe jeunazah. Meunyoe tabayang, bukon, meunyoe taeu bak khasais Rasulullah, salah satunya hana tem seumbahyang Nabi, hanjeuet seumbahyang Nabi, meunyoe utang jeunazah nyan gohlom na soe tanggong, gohlom diselesaikan atau gohlom na ureueng nyang tanggong. Khasais Nabi. Khasais Nabi nyan peundapat nyang kuat dudoe mensoh. Nyan tapi keu Nabi, tapi keudeh hana mensoh, nyan hana hak keu geutanyoe huköm nyan. Tanyoe seumayang aju, na utang, na utang keudeh, keuwajiban seumayang, seumayang aju. Ka? Oh, na Nabi, Nabi nyan khasais. Malah peundapat nyang sahih, dudoe mensoh. Nabi dudoe teutap lheueh nyan dan seumayang walaupun manyét na utang gohlom teuselesaikan. Ha, jadi watée meukalon hadis nyan bék salah-salah pakai. Padahai hadis nyang berkaitan dengan khasais Rasulullah. Tak peujeneral keu geutanyoe. Oh, beusalah teuh. Dudoe ka beusalah lé ureueng awai. Pane ureueng awai hana geuteupeue. Padahai keu geutanyoe hana geuteupeue. Ha, bahwa itu khasais Rasulullah. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang lôn peumuliakan ayah dari Jeunieb. Menurut nyang lôn teupeue ayah, ureueng-ureueng nyang jeuet keu saksi, ureueng nyan hana lé hana fasik. Bahkan ureueng nyan hana lé geupeubuet nyang dosa, baik dosa ubit leubeh-leubeh dosa rayeuk. Jadi nyang jeuet keu peurtanyaan lôn ayah, apabila saksi-saksi dalam suatu perkawinan ayah, nyoe meu'ah lôn peugah ayah, jeuet takheun perkawinan nyoe tertutup ayah, perkawinan hana lé ureueng teupeue. Jadi meunurot huköm ayah, peue nyang harôh tatilék meunurot huköm ayah? Apabila harôh tatilék, oh na akan tatilék. Nyan saksi hana tateupeue ayah, hana taturi. Ha. Klip. Nah, nyoe perkawinan tertutup. Jeuet takheun hana lé ureueng teupeue ayah. Jadi saksi-saksi tersebut peue harôh tatilék dan éh na nyang harôh tatilék. Terima kasih ayah. Tolong penjelasan jih. Maksud jih saksi. Nah, saksi, nyoe saksi, maksud jih ayah, saksi dalam perkawinan. Saksi dalam saboh perkawinan, nyoe perkawinan nyoe ayah tertutup. Jadi hana lé ureueng teupeue. Jadi saksi tersebut éh na harôh tatilék. Nah, tolong penjelasan jih ayah. Adalah syarat, salah satu syarat saksi adalah Adil nyang ka geupeugah, nyang pertama, bék na geupeubuet dosa rayeuk atau keukai lam dosa ubeut. Tapi berkait dosa yang menjatuhkan marwah. Dosa kon umum that dosa. Nyang dosa menjadi kehilangan marwah. Ha, tadeukeudi bak saboh-saboh masa, dosa-dosa kecil nyan hana menjatuhkan marwah dan wibawa dalam pandangan uruf umum, nyan hanjeuet keuhilang adalah. Ha, jadi berkait kepada yang jatuh marwah. Ha, yang kedua, nyan pendapat yang kuat. Sementara na nyang geutanyoe ragu-ragu ka, peue seb syarat, peue han seb syarat. Nyan, jadi, taponis keu han sah nikah. Taulang secara ikhtiar, silakan. Tapi taponis sampai trok bak keturunan geudeh taponis, nyan bék. Apalagi tanyoe dudoe berakibat kepada mafasid yang berat karena lebih mayoritas terjadi yang lagée nyan. Han geubi cit lam agama memvonis mayoritas. Sementara kon pasti di karena na pendapat yang sah dan yang kuat dengan yang kon kuat nyan pun nyan hasil ijtihadiyah, kon hukum qat'i. Ha, teuma geuyue bak geutanyoe berpegang kepada yang kuat. Ha, meunan. Titipan pertanyaan dari ibu-ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha illallah adalah kalimah nafi isbat. Abu, saya bertanya, apakah yang dinafi dan apakah yang diisbat? Mohon petuahnya dari Ayahanda. Kalimat nafi isbat nyan meunyoe tajak surah lagée ureuëng surah ilmiah kitab. Bak ureuëng umum ka meutamah muphom, meutamah hana muphom laju. Padahai barokon ka muphom. Bak tatakek-takek nyan mumang laju, padahai ka paih barokon. Bak tapeugah istilah nafi kulli kan. Nafi ata ideh, ata apa kan? Kan juz'i tapi ata kulli, makna kulli, nyan bék tabahas meunan. Meunoe ju nyang geupeunafi, arti jih hana selain, nyang selain Allah hana Tuhan. Ha, hana Tuhan selain Allah. Artinya, dalam kenyataan Tuhan selain Allah itu tidak ada. Itu yang dinafikan. Ha. Yang diisbat hanya Allah yang berstatus sebagai Tuhan. Ha. Nyang geupeunafi, ha, yang selain Allah, tidak ada Tuhan yang bersifat dengan ketuhanan. Yang hanya ada yang bersifat ketuhanan adalah Allah. Ha. Nyan hinan ilée, meunyoe tanyoe hana tatu'oh bahai ilmiah keu gampông deh. Ya. Cuma bék tabahai nyan, ha, amrun kulli, amrun jih nyan. Jadi bék tabahai nyan lam ilmu meuji nyan. Meutamah lheueh beutôi ka salah. Ya. Baik, Ayah, pertanyaan terakhir di sesi malam ini, kita hampir sampai jam 11. Pertanyaan selanjutnya nanti boleh disampaikan melalui WA, saya akan coba tanyakan kepada Ayahanda langsung. Pertanyaan terakhir hari ini dari Tengku Saifullah Bayu. Yang mulia Ayahanda, dari 50 watée sembahyang, 45 boh watée hana lé geupeuwajéb geutanyoe. 45 watée nyan peue sembahyang mantong. Kalau kita yang wajibnya lima waktu, salat duhur, asar, maghrib, isya, subuh, nyang 45 jih nyang hana wajéb peue watée mantong, Ayahanda. Saya kurang mengerti, tolong ditanyakan kepada Ayah. Ilôn pih hana teupeue cit. Salah jih. Ya. Ya kan? Dan hana wajéb teupeue pih mantong hana wajéb. Nyang susah teuh nyang wajéb hana tateupeue, atau nyang tateupeue wajéb hana taseumayang, nyan nyang brat susah teuh. Mata nyang hana wajéb hana tateupeue, hana tateupeue wajéb. Ya kan?